皆さんこんにちは。私は黒の推の監督をしました津田哲一郎と言います。Hello everybody, my name is Tsuta Tetsuichiro. I'm the director of Black Ox. And can you tell me a bit about this book, this religious text, the ox-heading pictures that the movie has got an inspiration from? Can you tell us a bit about that? Right. この映画にインスピレーションを与えた十牛図という禅画がありますね。それについてまずお話しいただけますか？そうですね。もともと禅宗に伝わる10枚の牛の絵でできたものなんですけども、悟りまでの過程を絵にしたものでして、それをもともと牛で映画を作りたいっていうのがあったので、牛の素材みたいなのを探した時に偶然出会って、そこから十牛図っていうものの魅力に惹かれて、今回、これをコンセプトに映画を作ったら面白いんじゃないかなっていうのでやってます。It's a Zen series of pictures depicting an ox in each one of the 10 pictures, and it shows the process towards the enlightenment. And I wanted to make a film using a cow or ox, and I was looking for the right theme or material, and I came across these pictures, and I thought that would be interesting. Yeah, okay, but why did you want to make a picture about the cow or an ox? じゃあ牛で映画をもともと作りたかった理由は何ですか？牛農家さんの方と仲良くさせてもらう機会も多くあって、被写体として牛に惹かれていったっていうのが最初だと思うんですけど、自分がやっぱりフィルムで映画を撮りたいっていうのがさらにその大前提としてあって、フィルムで映える魅力的なものってなんだろうっていうので常に探した時に、牛っていうものに出会って、今回は白黒映画っていうのもあるので、白黒映画に映えるその黒の被写体、いろんな黒が映える、被写体として牛がやっぱり僕の中では一番しっくりきたっていうのがあると思いますね。この牛というのは乳牛、肉牛両方ですか？いわゆる黒毛和牛ですね。で、肉牛の、今回出演している福代は、その肉牛の、子供を産む用の繁殖用の牛ですね。I have some friends who are cattle farmers, and I wanted to make a movie by using film, and in black and white, a black ox or cow would be a perfect material to cover, and that's how I came up with the idea of using a cow or cattle, and Fukuyo, the protagonist, the ox or the cow actually in this is it's a female cow that is used for having babies for cattle farmers. で、そのビジュアル的な魅力、牛っていう魅力とさっき言った十牛図っていうのが僕の中で、精神的なところというか、思想として概念的なものとして十牛図っていうものが合致したんで、多分この映画の核みたいなものがそこでできたんだと思います。So visually, cows or oxen are very attractive for that reason, and as for the philosophy of the film, this Zen pictures of the ox herding pictures was perfect. So these two sort of combined together gave me the right theme for the film. And I read that part of the film is shot in 70 millimeters. So can you tell us a bit about that and how difficult was it to shoot? I don't know of any other film shot in that format.
この映画の一部は70ミリフィルムで撮影されているということでしたが、そのその難しさ、撮影のについてお話しください。私は他に70ミリで撮られた映画というものを知らないんですけど。本当ですか。はい、有名なところで言うとやっぱりクリストファー・ノーラン監督が、撮影では使ってますけども、最新作で言うとオッペンハイマーとか、その前で言うとダンケルクとか、有名なやつで言うとバットマンダンケルクダンケルク、ダンケルク、はい、とかバットマンのダークナイトとかでも一部70ミリ使ってて、クリストファー・ノーランが多分70ミリフィルムの第一人者というか、復活させた第一人者だと思うんですけど。I would say Christopher Nolan would be the person who brought back the art of 70 millimeter film usage. He used it in Oppenheimer, Dunkirk, and Batman, Dark Knight, at least in parts of them. ただ70ミリフィルム日本だとその土台がないので、コダックさんにも70ミリフィルムって本来売ってなかったんですよ、日本で。でカメラ機材も日本の、いわゆるカメラ業界の中でも流通してないものなので、シンプルに言えばやっぱ機材とかを探すのがまず最初大変でした。However, in Japan, there was no such trend to use 70 millimeter film. So Kodak, for example, was not selling any, and for the camera equipment too, it was not in the regular commercial market. So it was very difficult that way to find them. でいろんな人を伝っていった時に最終的に個人で、持たれてる70ミリフィルムのカメラを持ってる方に出会うことができて、それはIMAX とかまだ別なんですけど、全天集っていう、昔プラネタリウムとかで使う用の、フィルムがあったんですよ、70ミリフィルム。それ用のカメラっていうのが残っていて、日本に今回それをお借りして、作ったっていうのがありますね。So I contacted all sorts of people looking for the right equipment, and I came across an individual who owned a camera for 70 millimeter film. It was something not like IMAX, but it was used for planetarium at one point. So he owned that sort of camera, and I borrowed that to shoot this. で準備的な大変さというと、撮影的にはもちろんカメラがすごい大きくなるので、日本人だとなかなかやっぱりもう3人ぐらいで担がないといけないとかっていうそういうこともあるので、その機動力っていう意味では大変だったんですけど、撮影の時の機動力っていう意味では。ただ今回僕の映画がフィックスでしっかり据えて撮る映画っていうことにしてたので、そこはその作品の作風ともマッチして重厚感のあるどっしりした映画撮れたんじゃないかなと思いますけど。So that was the challenge we had in the preparation, and in actual shooting. As you know, the camera is huge, and for Japanese men, it took 3 men to carry one. So it took a lot of manpower that way. However, I had decided to shoot this film on a fixed camera. And so, in that sense, it really matched the ambience of the film, and it contributed to creating very deep sense of film with the strong presence of the cinematic art. Yeah. So was it really expensive? He borrowed it. But okay, the cost of The cost, implementing I see. 70 millimeter film. Right. ということは、70ミリで撮るということは、コストに随分大きな影響がありましたか？そうですね。やっぱりまずフィルムが高いっていうのと、カメラのレンタル代に関しては、多分その方が貸してくれた方がやっぱり良心的な値段で貸してくれたので安く抑えれましたけど、フィルムでフィルムと現像ですね。現像も日本では現像所が対応してできなかったので、アメリカのフォトケムっていう、そこはクリストノーランもやってる現像所なんですけど、そこに送ってやるっていうので、かなり現像代フィルム代っていうのは本来の映画の予算ではない高いものだったかなと思いますね。
Potokem ですね。はい。ことで、はい。 So the film itself is quite expensive. As for the rental of the camera, the owner gave me a very reasonable fee. Price. Yeah. So that was very conscientious of him. Yeah. And as for the development of the film, we could not find any place for that in Japan, so we had to send it to a place called Potkem, which Christopher Nolan uses. Yeah. So yes, it did boost up the cost of the production quite a bit. The composer of the music is the late Ryuichi Sakamoto. Can you tell us a bit about his collaboration with him? How he worked for the music of the film? それでは音楽は坂本龍一さんですけれども、それについて少しお話しくださいますか。どのような形で、彼の参画が叶ったのかとか、そういった。でもともとこの黒の星のパイロット版映像みたいなの10分ぐらいのをその前に作ってまして、それを、坂本龍一さんの、アルバムを出した時に、それに音楽に合わせた映像コンクールみたいなのがあったんですよね。それに僕がそのデモ映像を応募して、坂本さんが見ていただくってことが機会がありまして、でちょっとその噂でというか、坂本さんがその映像を見て、タルベーラみたいだねって言ってなんか気に入ってくださってるっていうのを噂で僕の耳に入ってきまして、このタイミングで行った方がいいんじゃないかと思って、ちょっとプロデューサーの一人のエリックさんが坂本さんのドキュメンタリーとかもちょっと関わってた方なので、エリックさんにもちょっと無理でお願いして、オファーをこの映画のプロデューサー。そうです、はいはい。にオファーを長編化した時の音楽をお願いしたいっていうのをちょっとお願いしたら、まさかの今引き受けてくださったっていう、そういう流れですね。Actually, when Sakamoto Ryuichi put out an album, he held a competition for moving images for that album, which I entered, and apparently he quite liked it, and he said, according to the rumor I heard, Mr. Sakamoto said, "Oh, this reminds me of Talbella's work." So I felt I should take advantage of this timing, auspicious timing, and I asked our producer Eric to approach Mr. Sakamoto with our request for his collaboration for the when we finish shooting a feature film, and he said yes. So that pilot film at the beginning was only 10 minutes long. Yeah. Okay. And also, can you tell us a bit about his collaboration with Kang-sheng? How did he cast him, and also why did he decide to have him in a role that is essentially silent? He's not talking. Right. Yeah. Why he decided to cast him in this silent film? No, why he decided to have him not talking at Oh, all I through see. the Okay. film? Yeah. はい、それでは次に、主役のリー・カンシェンさんについて伺いたいんですけれども、どうして、リーさんを主役に据えようと思われたのかということ、それからもう一つ、この映画でほとんどセリフがないですね、彼は。どうしてこのような静かな映画になさったのか、この2つについて伺えますでしょうか。そうですね、リーさんはもちろんサイ・ミリアン監督作品ですごい、世界的にも有名な俳優さんだと思うんで、僕のこの黒の星の私っていうキャラクターなんですけど、そのキャラクターを考えた時にどこか日本人的なものではなく世界的なやっぱりそのバックグラウンドがある方がいいかなと思いまして、かつキャラクターがすごいミステリアスというか正体がわからない、どこから出てきたかわからない人間なので、そういったものを世界観を広げてくれる方がいいかなと思って、リーさんをキャスティングしてお願いしたという、それも今回プロデューサーもう一人プロデューサーの市山さんが
まあ、昔からすごいやっぱこう親交があったので一山さんにお願いして、まあ、それもダメ元というもあれなんですけど、そのダメ元で一回オファーしてみたら、まあ、サイ・ミーナ監督とリーさんが、まあ、台湾で待ってるっていうんで、まあ、台北まで行って、まあ、挨拶をそうですね、でその作品のことをいろいろ伝えて、まあ、すごい面接みたいな感じだったんですけどそれを伝えて、でそれで決まったっていう感じですね。Well, as you know, he is a world-renowned actor who's worked extensively with director Chai Min-lian. And for this film, I did not want to limit the character, the main character, to the nationality of Japanese. I wanted to have somebody who has the whole world as his background. And of course, the character is a very mysterious person. We never know. We don't know where he came from, right? So for that kind of global, for that kind of perspective, his background was wonderful, I felt. And Mr. Ichiyama is another producer of this film who's known this actor for a long time, quite closely. And so I asked him to approach him. And I really didn't expect it to go well. I thought it was a long shot, but I was told that director Tsai Min-lian and the actor were waiting for me to meet in Taiwan. So it was like a job interview for me, and I somehow passed. でまあ、リーさんのやっぱり魅力っていうのが左右みんな監督作品でもそうですけど、セリフがなくても表情とあと身体性でいろんなことを語れる方だと思うので、そういったところに僕は惹かれてキャスティングしたというか、今回出演していただいている、まあ、全てのキャスティングの方は大体やっぱりそこをやっぱり第一前提としてキャスティングしてるっていうのはあると思います。で、まあ、セリフがないっていうのは僕の中では別に決して喋らせないとかってそういうのを決めてたわけじゃなくて、映画としてセリフの必然性を感じなかったんで、まあ、喋ってないっていうだけですね。As for another major element that attracts me to Mr. Lee is that he expresses the character without words. His physicality is very rich, and his facial expressions are also superb, so he can tell a lot without any lines. And not just for Mr. Lee, but for other characters as well. That was what I really felt I was looking for all other characters who appeared in this film. And as for the reason why the film is silent, it wasn't as if I had started out with this film thinking I'm not going to let my characters speak at all. No, it wasn't like that. But I did not feel any need for any lines. That's how it came about. And about the film being black and white, why did he choose that, and if that was his decision from the beginning, or if it changed through the shooting of the scene? それからモノクロにされた理由というのは最初からそのおつもりだったんですか、それとも撮影をするに従ってそうしがいいとお考えになったんですか？いや、最初からですね。で、まあもともと自分のバックグラウンドもフィルムから映画をスタートさせたというか、フィルムに惹かれて映画をスタートしているので、ビデオではなく、まあ、ビデオの時代の世代ではあるんですけど、あまりビデオの魅力には全然惹かれなく、まあ、フィルムっていうのもまずもう第一前提でやって、でまあ本当に選択肢としてはだから今回はフィルムの16ミリでやろうか35ミリでやろうか70ミリでやろうかとかっていう、そこからまず選んでいって、でカラーにするか白黒かっていうのになっていって、
で白黒にした理由っていうのはやっぱり牛の魅力を今回のこの牛の魅力を引き出せるのは白黒フィルムかなと思ったっていうところと、世界観がやっぱり過去ではあるので、一応日本の明治時代ぐらいを想定として撮影をしてるんですけど、そういった世界観っていうのを忠実に再現してくれるのは白黒かなと思って選んだっていうのはあると思います。I had decided to make it black and white from the very beginning. To begin with, I've never been attracted to video, although I belong to that generation myself. I was always attracted to the medium of film. So my first question was whether to shoot it in 16 millimeter or 35 or 70. That was all. And also if I should make it color or black and white. And the reason why I chose black and white was because that was the best choice to draw out the attractiveness of the charm and attractiveness of cows and oxen. And also, this film is about the past. It is sort of supposed to be happening during the Meiji period from 1868. And so to show that period, I thought black and white would be the best medium. 白黒フィルムの魅力は多分いろいろあると思うんですけど、やっぱり見てる人の想像力を引き立てるっていうのも、白黒フィルムの方があるのかなと思ってたので。Also, there are many other kinds of merit to black and white film. Another one is it enhances the viewer's imagination. 黒の表現力もやっぱりもう全然カラーに比べて白黒フィルムの方がやっぱあるんですよね。200色あるじゃないですけど黒だけでやっぱりその表現力幅がすごいフィルムの方がある。白黒フィルムの方がある。つまり黒のグラデーションがあるってことですね。To show the color black, if you use black and white film, you could have such a rich variety of gradation. またノーランの話になるんですけど、ラストカラーになるんですけど、あそこも白黒でいくかカラーでいくかっていう悩みはあったんですよ。けどどうしてもその70ミリフィルムは白黒は当時売ってなくて、まだ撮影の時は。っていうのもコダックの人に聞いたらそんなものはないって言われたんですけど、ノーランがオーペンハイマーを撮る時にコダックに別注で発注して特注して70ミリフィルムの白黒を作ったっていうのが撮影した後に分かってちょっと悔しかったというか。撮影した後？牛を撮影した後に、ノーランだったらやっぱりそういうのがコダックも聞いてくれるんだなと思って悔しかったっていうのはちょっとありますけど、っていう。And towards the last part of the film, it turns into color, right? And that was a big debate I had. And at the beginning, we were told that there is no black and white 70 millimeter film being sold. And that was what Kodak told us. So after I shot some scenes of the cow, by using color film, I discovered that actually Christopher Nolan made a special request to Kodak, and クリストファー・ノーランが特注して作ってもらったのは70ミリの白黒のフィルムです。And got them to make black and white 70 millimeter film. And I thought, if it was Christopher, then they would listen, but not to me. And I felt a little それに潤沢な予算を費やしてると思うんで、クリストファー・ノーランは。するだけの、もちろんそんなお金はうちの規模ではなかった。Well, of course, Christopher Nolan would have that kind of budget to make a special order. We didn't. So
in the end, we have 70mm film. We have black and white. We also have the ratio is 4:3 instead of the usual widescreen. It's 4:3. It's a box, the image. And you have a protagonist that doesn't speak. So I was wondering if the film was also an effort at experimentation, wanting him to try new things. で、70ミリの白黒であり、そしてワイドスクリーンではなくて43で、43でいいんですか？スタンダード、はい、最初の方は、はい、白で黒あり、しかも主役はほとんどセリフを喋らないという、セリフがないというこの映画を拝見しますと、すごく実験的な要素もあるのかなと思ったんですが、監督にとってはそういう部分もあったんですか？まあ結果的に最初ここまで実験映画的なものになるとは自分当初は思ってなかったですけど、今回やっぱり僕が一貫してやったことはやっぱり自分の作りたい映画を一回もやりきるっていう、そこに尽きるのかなっていう。やっぱり映画を作るってなった時にみんなやっぱりどうしても一般の観客さんというか大衆みたいなものを意識して作ってしまうところがあると思うんですよね。何が受けるんだろうかとか何が喜ばれるんだろうかっていう、そういったものをちょっとなるべく振り払って自分の本当に見たい映画を作った結果がこういう形になったっていうので。Well, that was the result, the experimental elements of the film. I didn't start out thinking that. What I was thinking of was I really, really wanted to give it all my best to make the kind of film I want to watch myself and I want to create. Normally, and I really wanted to push it to the limit. Normally, when you make a film, it's very difficult not to be conscious of what would be appealing to the mass, the audience, right? And what would please them. But this time, I wanted to throw out all of that from the window and really, really push my desire to the limit. でそういう意味でだから確かに実験映画的な要素があると思うんですけど、最近けどバジェットとしてはそれなりに頑張って大きくした企画なので、それをこういった形で自由に作らせてもらったっていうのは本当にスタッフの皆さんとプロデューサーの皆さんにも感謝しかないんですけど、なんか新しいジャンルを最近気づき始めたというか、対策実験映画みたいな感じでなんか歌ったら面白いのかなって最近思ってます。So, although it turned out to be something of an experimental film, the budget for this film was actually quite big, considering that genre. Yeah, we did make a lot of efforts to get enough budget for this. So, considering that, I am nothing but thankful for all the producers and the staff who gave me such a free range to make this film. So, in a way, I am thinking this is a large-scale experimental film, a new genre. Yeah. Okay, last question, I guess. So, if you can tell us a bit about his future projects and if he's planning to shoot again very difficult, very expensive films in the future. それでは最後の質問に行きます。今後のご予定、それからまたこのような難しくコストも高い映画をまた作りたいと考えていらっしゃるんでしょうか。そうですね。まだ新作のことは何も考えれてないというか、やりたいのはあるんですけど、もう進んでないのであれですけど、フィルムでやるってことは絶対やると思いますね。フィルムで以外では映画は作らないっていうのと、で作風に関してここまでの感じのものにするかどうかはそこはちょっとまだわからないですけど、自分でここまでというのはやりたいようにそうですね、やりたいことというか実験的なものっていう意味合いでいいと思うんですけど、今回の場合はだけどやっぱりそうですね、自分の作りたいものを正直にはやっていきたいなと思うので、
まあ本当にそれは自分だけじゃなくて一緒に作る人たちとの、まあ、多分兼ね合いだと思うので、まあ、一緒に作れる人たちとそういうのを共有しながらいい映画を作りたいっていう、まあ、そこだけは変わらないかなと思いますけどね。はい I'm not really thinking of the next film, although there is something I would like to make, but it's not going yet. However, one thing is clear, that I will definitely stick to the medium of film. And as for what kind of film, I don't know if I could have as much freedom in the future as I did this time in terms of making it experimental or having pushing the envelope, so to speak, in what I want to make. And but in any case, I would like to be honest and true to myself in pursuing what I really want to make, and I hope to share that with my staff and the people, other people who want to make that sort of film. And in any case, I aim to make more good films. Okay, good. Thank you very much. Thank you.